Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ ҫӗнӗ проект пуҫарчӗ. Теплоход ҫинче чӑваш дискотеки иртрӗ. Наци радиовӗ ирттернӗ ташӑ каҫне икҫӗре яхӑн ҫын пуҫтарӑнчӗ. Чӑваш ташши, эстрада юррисем, дискотека тӗрлӗ енлӗ пулчӗ. Уява ертсе пыракан Ксения Алексинапа Дмитрий Митяев тӗрлӗ вӑйӑ-кулӑ хатӗрленӗ. Чи маттуррисем парнесене тивӗҫрӗҫ. Типшӗм Сашук, Диана тата Алиса Ахахпи юрӑҫсем уява илем кӗртрӗҫ, халӑха хӑйсен юррисемпе савӑнтарчӗҫ. Дискотекӑна Чӑваш Ен наци радиовӗн итлекенӗсем те хутшӑнма пултарчӗҫ. Теплоход ҫинчен Дима Митяев Каҫхи микс кӑларӑмра тӳрӗ эфира тухрӗ. Ҫапла канатпӑр эпир ыттисем ӑмсанӑр.